Paikhiatna a lian 19. Sinai mualah Israel-te. Egypt gam panin Israel mite a paikhiat zawh kha thumna a ni masa ni-in amaute Sinai sehnel gam tung uh hi. Refidim panin amaute dingkhia-in Sinai gam a tun uh ciangin amaute in sehnel gam tua mual mai-ah giahphual a sat uh hi. Pasian kiangah Moses paito hi. Topa in mual panin amah sam a, Jacob suan le khak Israel mite tungah hih bangin na gen ding hi. Egypt mite tungah ka bawlna le muvanlai in a kha tawh a note a puak bangin note hong pua in, keima kiangah kong paipihna na mu khin uh hi. Tua ahi ciangin tu-in note in ka thu mangin ka thuciamna na zuih uh leh mite khempeuh lak panin note pen keima mi na hi ding uh hi. Bang hang hiam cih leh leitung khempeuh keima a hi a, note pen keima siampi nasep a sem minam le minam siangtho na hi ding uh hi. Israel mite tungah hih thute na gen ding ahi hi, a ci hi. Tua ahi ciangin Moses hong pai-in upate sam a, Topa in amah a thupiak hih thute khempeuh amaute mai-ah a sung hi. Mi khempeuh in, Topa gensa khempeuh ka hih ding uh hi, ci-in dawngkhawm uh hi. Moses in mite thugente Topa tungah a gen hi. Topa in Moses tungah, En in, nang kong hopih ciangin mite in a zak theih nading le nang zong hong up theih nadingun meisahpi sungah nang kiangah kong pai ding hi, a ci hi. Tua ciangin Moses in mite thugente Topa tungah a gen hi. Topa in Moses kiangah, Mite kiangah pai inla, tuni le zing ciang sungteng amaute siangthosak in. Amau puante amau mah sawpsak in. A ni thum ni-in a baihsa in om un. Bang hang hiam cih leh a ni thum ni-in Sinai mual tungah mite khempeuh muhna ah Topa hong paisuk ding hi. Nangmah in mite adingin dalna khat a kimkotah na koih ding a, mual tungah pai loin a gamgi na lawnkhak loh nadingun kidawm un. Mual a lawng peuhpeuh kithat ding hi. Khut peuhmah in tua mi kithat ding pa lawngkha lo ding a, suang tawh kideng lum ahih kei leh kikap lum ding hi. Ganhing hitaleh, mihing hitaleh kihingkhawi lo ding hi, na ci ding hi. Pengkul sauveipi hong kitum ciangin amaute mual tungah hong paito ding uh hi, a ci hi. Tua ahi ciangin mual tung panin mite kiangah Moses paisuk a, mite siangthosak hi. Amaute in a puante uh sawp uh hi. Amah in mite kiangah, Ni thum ni ciangin a baihsa in om un, numei tawh lumkhawm kei un, a ci hi. A ni thum ni zingsang ciangin van gingin khua phia a, mual tungah meisahpi kai a, nakpi takin a ging pengkul kitum ahih manin giahphual a om mi khempeuh ling uh hi. Tua ciangin Moses in giahphual panin Pasian a dawn dingin mite paikhiatpih a, amaute a om nading mual bulah om uh hi. Meikhu in Sinai mual tuamcip hi. Bang hang hiam cih leh mei sung tua mualah Topa a kumsuk hi. A khu meiphualpi khu bangin kahto a, a mual buppi nakpi takin kiling hi. Pengkul aw a nak gin semsem laitakin Moses pau a, Pasian in van ging sungah amah dawng hi. Sinai mual dawnah Topa hong paisuk hi. Topa in mual dawnah Moses sam a, Moses zong paito hi. Topa in Moses kiangah, Amaute in Topa a en dingin hong kantanin amaute tampi tak sikha ding uh ahih manin paisuk inla mite hilhkhol in. Amaute tungah Topa heh lawkha ding ahih manin Topa kiangah hong pai siampite zong amau mah kisiangthosak tawm hen, a ci hi. Moses in Topa tungah, Sinai mual dongah mite hong pai thei lo hi. Bang hang hiam cih leh nang mahmah in kote nong thuhilh a, mualkim kotah dalnate bawl inla siangthosak in nong ci hi, a ci hi. Topa in ama kiangah, paisuk inla Aaron hong paipih to in. Ahi hangin amaute tungah amah heh lawkha ding ahih manin Topa kiang dongah a pai dingin siampite le mite paisuksak kei in, a ci hi. Tua ahih ciangin mite kiangah Moses paisukin amaute kiangah a gen hi.